Kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, hintay ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 23 kan 24. Anyaman nga aramiden nyo, ipapuso yo akasla maipaay iti Apo, asaan akadagiti tattao. Laglagipan nyo agunggunaan na kayto ti Apo. Awaten nyo ti tawid nga agpaay kadagiti tattao na. Tani Kristo tinapudpudno nga Apo apagserserbian nyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Kenya. Ayan ti kwarta. Itid mo kanyak. Saan? Jack, itid tinapidot ko akwarta kan ka. Anya? Isublik iti akin ko ka, Max. Awan at talaga ti ammo man niya, Ben. Pues, no isublim mo't lang, itid mo kanyak, tasyakon ti mairanod. Agkapsat ta, Max. Pangaasim ko, mamat. Noan niya ti desisyon ko para iti dahi akwarta. Isu ko mati masurot. Kasta, no ngay ibagakken ka ita, asak ti masurot. Asyak ti pangtedam itinapidot mo akwarta, ha? Anya? Ben, lakay! Saan tapay analpas, Ben? Pagguduan ta ti kwarta, no di mo kayat nga ited amin kanyak. Kinabilnak ni Max akabsat ko, bagat. Anya? Kaya't napagguduan milangan ti kwarta na pidot ko. Diyos ko. Tilawlawan kon anang ibagak ng kwana, ng adda na pilot ko. Sikat ti nakapidot. Rumbang ko mga erespeto na no anya ti kayat mo nga aramidan. Bagat, padasam man abiro kan iti Facebook. Tinagan ang nakasurat iti unag tibaga. Kinapudno na, dayta ko mamatibagakan ka. O sige, mabiit lang tabiro kag iti Facebook tinagan na. Sige bagat, tapno maisubli adagos ti kwartana. Kasano ngay, Max? Naalam ka di matlaang ti kwarta? Saan, Feli? Ngem agsubli at taalaek. Ibagam ngamin apagguduan nyo ti kwarta. Imbaga akong dayta, ngem di na kayat. Isubli na kanukit din. Anya? Pangkitaan ngawan amuna day a tao. Ay, di pa ikit din sayang no isubli na. Kwarta, pinagbalin na abato? Masurunak nga rod. Isu ako nak, asyakon ti pangtedan na. Masapol nga aramidam ti kabaalam. Tapno maalam ti kwarta, Max! So, you lost your money, David? Yeah. Please help me. I need to work for my food. Oh, kaasi ka mat. Apay ngamihin anapukaw mo ti kwarta. What did you say? Okay. You can stay in my house, David. Oh, thank you. Thank you, Mila. Aguray ka. Kaslaad na nabasak iti Facebook ko. Malagip ko tinagan mo. Mabit lang aterwar ko ti cellphone ko. What? Sika nga tanay toy. Is this you, David? Oh, yeah. That's me. Thank you, Ben. I will never forget what you did. God bless you. Thank you too, David. Naimbag. Tasika tinakakita iti kwarta ni David, Ben. Lumugan ako maiti taxi. Idi nakitak tibag. Idi kitaak. Dugyar. Isu adagos ko abinirok takin ko ka. Dayawen ka, tasaan ka nagpasulisog, gapu iti nakitam a kwarta. Jack iliba ka. Simkanday ta iti panunot ko. Ngam kunak mata. May saak anamati kan Apo Diyos. Rumbang laeng, nga agaramidak iti pakaayaywan kanyak, ti Apo. Naladaw kan, Max. Awanan ti kwarta. Anya ti kayat mo asawan, Feli? Nabirukan dan ta akin ko kwa iti kwarta, Max.
Sino ka no? David ka no tinagan na. May sa foreigner. Insublin ni 20 kwarta. Iso adi mo namnamaan pa yung adda maalam. Anya? Sayang. Wisit day jay aben. Napalalo ayaman kan ni David. Ta insublim tinagado a kwarta na lakay. Kwarta laang dayjay bakit. Kat may saan ta ako kwa? Rumbang laang, ama isubli iti akin kukwa. Maawatan ka lakay. Iso amaragsakan akmat iti inaramid mo. Agyaman ak bakit. Kat ni Max, saan ka di pa'y nga imay dimawat iti pasensya ken ka? Bayamon dayjay akabsat ko. Masapul a pagsaritaan nyo ti inaramid na ken ka. Amangan no ulitin na. Patya ka, asaanan nga umay dito'y dayjay. Tawanan ti kwartang iduldulin ko. Wala, ngam saan anasaya at ti panangkabil na ken ka. Un bakit? Ngam, pakawan naklangan. Ti Diyos ti makaamukan kwa na. Pudno nga daday ti balay at tinawid mo kadagiti dadakkel mo. Ngam awan mat makukwarta tayon. Anya ti kahit masawan iti dayta ngayong bagam, Feli? Sumapul ka kumamot ten iti panggadam. Saan ka amat maturog laeng? Anya? Diktaran nak ngagtrabaho? Awan mo't dakas na iti imbagak Sumapul ka, uray jeepney driver. Wano anya laditan, basta ada trabahom. Ila kumpay laki ni Ben dayta may sa atugaw dita. Patsak ngawan tugaw dakas ta. Anya? Nagalas mo tantikas tangaw galim, Max. Tugaw? Ilakom? Ay, nagadulagit din nga artim aya. Bayam, tagsapulak to iti pagkwartaak. Ang mga no awan tumutla ang kwartada pagbayad da. Ay, nagrigat at talaga ti trabaho at janitor. Namanusak. Makiusarak man mo. Ben! Sika? Una na. Siya ang agpaiso. Janitor dito'y apasdak. Ananusak laangan na. Nasaysaya at tikasta. Tinasken, saan ka ngagtaktakaw, Ben? Agyaman ak nana. Ala, sige. Panawan kayo pa nga rod, nana. Sige, Ben. Papanam, Max. Jakon ituloy ti maturog ita. Inakman agpag na dita sentro ti syudad. Bareng adda mapidot ko akwarta akas kini Ben. Anya? Jakmat lang makaturog dito'y balay. Tanakangiw-ngiwat ka. Sige, inakon. Max, mabit lang. Max! Ay, malemak ton nga gawid. Anya ti aramidem dito'y. Janitorak dito'y. Isang adak dito'y, Max. Ananusan ti kasta trabaho? Katun, hanyangay nga rod. Awan mat nalpas ko nga adal. Nagbangsit ka ba yan? No siyak ti sika, jak mairusok ti kasta trabaho. Sa dino ti papanam, apa yung adda ka dito'y? Sa dino pa ngay, umayak mag-CR dito'y. O sige, labsan ka ba'y? Ay, talaga at tuso dahi takabsat ko. Hindi nak pa'y maawagan iti manong. Kasla ibain na akabsat nak. Kan ibain na, adito iti pagtrab-trabahwak. Ay, rumarakon. Awan pagbayad ko iti panag-CR ko. Sige. Tangay siyak ti adda dito'y. Uray libre kan. Ano sa nyo No kumadi mo insubli dyan napidot mo akwarta. Saan kumakas to iti sasaadan ta ita? Bak nang takuman. Anya? Traffic manen. Dahito iti problema dito ikat. Kasano day to yan? Maladaw tan. Wisit. Sapay nagpudot. Rumuarak pa'y, tay naggumatang iti danom. Makain inuma. Sige. Karti nga ma. Ay, kunay magtanda ito yung traffic. At the checkpoint, di ta masuhan. Max, anya da ito yung inararamid mo? Natiliw ka gapo iti droga?
Natangda na naklangan ng itulot iti droga iti syudad, manong. Anya, Kaya't ko ti makakwarta iti dakkel. Iso na aramid ko ti kastoy. nakababain ti inaramid mo. Di ibagatan, at droga ti pagbibiyagan nyo. Uwan nga ron, manong. Jak pagarupan nga damang tiliwukan niyak. Naimbaglaangan, tarimwar ti asawam, idinatiliw ka. Uwan nga ron, manong. Tano saan? Natiliwmet ko ma. Nadagsan ti kasom, gaputa adu ti drogang awit mo. Aganos ka lang. Anya, nag-video call kan ka ni David, Ben? Oh, itamampay. Imbaga na, ano kayat ko? Alaan na kanuje ka na dangayan na. Oh, kasta ka di. Kasapulan na kanu ti driver na. Ket siyak tinalagit na nga alaan. Siguro, kaya't nga ti agsubadkan ka. Isuan na lagip na ka. Ikarkararag ko nga ron nana. Ano pagayatan ti Diyos, mapanak. Di kan agpangadwa, Ben. Isuda pa yan ti makamu iti gastos. Isu nga umanugot kan. Tagundaway mo daytoy ang makapagtrabaho ija abroad. Ay, kaasimot ni Max lakay. Gaputan na ibalod, insukatan ni Feli. Anya? Awanan ni Feli di tabalayda. Simurutan iti lalaki na. Awan ti mabalin, no dinan kayat ni Max. Kasanon dagiti do nga anak da ababasit pay laang. Ano sampay lang idaakad kaduan bakat anya ngay nga rod. Ay, o sige, siya kun ti makamu kadakwada. Kaasid amat. Agan anos ka pay lang bakat. Tama panak iji ayan ni David. Panagkunaka, lumakay moten ita. Ket masapul na tikat kaduan ay tibalay na. Jaklaim pagarup nga agmay may sagayam itibiyag day a David. Huwan nga rod. Ken addan sapay an-anayin na ita. Husto ket di alakay numapan ka. Iti kasta, adamang kitkita kan kwa na. Ket di kagda nagbakate. Numapanak ijay, ket ipalubos ti apo. Alaan kan tumat ijay. Ket ijay tan ngagnaed. Ala, si kati makaam mo lakay. Apea di mo kadwa ni Feli. Sa dino ti anti asawak manang. Ladingitak nga ibaga, Max. Ngam simurutan iti sabali a lalaki. Anya? Ti awanan bain a babae. Max, Kasano pa yan dagiti anak mi? Amo na matakastoy ti kasasaad ko. di ka madanagan. Adaak ang mga sikaso kadakwada. Agyaman ak no kasta, manang. Kat ni Manong Ben ngay. Busy ang mga asikaso kadagiti kasapulan na apapeles. Ha? Aywan gayam, malagip mo ti kwarta idi nga insubli ti kapsat mo. Di mo ni palagip manang. Sana nasaya ati inaramid ko idi. Kayat ko atagi ko anti kwarta. Ngam nasaya at mat. Tayo subliyo iti aking kuko. Ni David ti akin kuko iti kwarta. Kat iso ti makaam mo iti amin agastos iti papaniben iti abroad. Anya? Nagmayat nga rod ano kasta manang. Sana kas kanyak. Asi babalod dito eh. I'm old and weak, Ben. But I don't like nursing home. Don't worry, Sir David. I am here. Thank you for coming in my house, Ben. Sir David, I know you're a good man. That's why I trust you. thank you, Sir David. I'll do my best for you, Sir David. Mabiit laang.
Ben, sika! Wen, siyak bakat. Kumusta? Ay nasaya at mat. Apay akala, ti panagawid mo. Ay na, bakit? Pastor ka nakpaimat ah. Ah, ayun gayam. O sige, sumrag ka lakay. Among bakat. Natayin ni Sir David. Isuan nagawid ak. Anya? Pasensya kan, nujak inyawag ti panagawid ko. Ngamin, busy kami. Awan anyaman na lakay. Tinasken, nakaawid ka na sa lunat. Man nga asi ti Diyos, bakat. Amom ka di. Aging ka ita. Katkasladak pat siyan. Ang pudno. Ti anya? Ni Sir David. Inted na amin kanyak ti ornong na akwarta. Anya? Pudno ka di lakay. Pudno bakat. Katdakal apagyamanan ta iti Diyos. Tas anak abinaybayan. Iti tsimpo ti panagrigrigat ko. Adda akong Max. Kat di ka agdanag. Siya kung ti makamu iti panagadaldag iti duwang anak yo. Bayat ti kaddam ditoy. Manong, Aramidak mo ti amin. Tapno mapababati sentensyam. Ngam ikarim. Agbalbaliw ka kuman. kinapudno na. Nabayagan na nagbabawiak dagiti basol nga inararamid ko idi. Nang runa unay kada kayo, Manong. Max, Nagasatak. Tanadaanak iti kapsat akasken ka. Nakaimimbag ka kanyak. Kat pakawanan na kumakadagiti nagkurkuranga kada kayo idi. Itala nga maamiris ko dagiti biddot ko. Max, napakawan kan. Awanan dagiti dadakkel ta. Isuarumbang laeng, adat at agtinulong. Agyamanak, Manong Ben. Ti agaramid iti kinaimbag, gunggunaan to ti Diyos. Kat ti agaramid mat iti kinadakas, madusan to. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.